Atuakka tikilluaritsi 3D-spillit tikilluaritsi. Peek. Naluara ilissi qanoq ikkumaasinersinnaasi. Uernaqaanga isikkussaraajuna. Ila soorunami illoqarfinni misaannarsimaguni. Aallaqqaataanni. Suu. Aallaqqaataanerta. Tamuuni matuatorta. Misilikkakku, aallartikkaluarnerun. Aap. Ungalu, taakkungalu killillungalu. Inviterteriasaa. Nalusun. Oasap. Milukaatsiaq. Naamik toqutartuuvoq taanna. Ipilitoraluartungaan. Aatsaat kalattajaarniaruna. Tassa aamma uanga qippummi taamannikuuvusi. Naamik illit qippummerikkoq. Veteraniuvutit. Tupattorutaaginnartugu. Inna. Veteraniuvutit. Tappinga sunaava? Kukunut. Takussuiuk. Tada. Kapinarput uku. Naa. Taanna neriniaqqinagu. Una inakiusissuaq. Inakiuutsik. Qaniarit. Inakioriarmat taanna. Mamakujuut neriniaqqinagu. Muttuit. Pikuata puunt attataluumeqinut. Oh, Quattutinut. Sukkortarpugut. Jaakku. Tappikka ingerlarujoreerama. Aat. Maannaqisoq. Milukaatattuit. Qummut aallasinnerussuit. Illit aallasakkusukku. Jai. Ikuna. Soormi samuun. Maanaasoraa. Tassuuna uikun. Tammartunga asiinut. Ajornarnikkoornerpunga, ajornannginnikkoornerpunga. Ajornarnikku. Aa, ukua kapinarpoq. Aali kapinannginnerara. Aa? Suu, suu, suu. Aa, aas. Uku pili pisinnaavakka. Suu. Uanga tusaasassitut taamaappoq. Nope. Spilli. Ungasikkaangatta tusaasinnaassat qanoq. Tusaasinnaasarput akisuarpalulluni qaqqamippalullu. Ima. Oqqanngimippalullu. Usukki. Usukki. Are. Are. Qaninnersiornasoralugu alakkarteriaralugu sunaaffa ajornarnersoq. Sukkumma. Qanoq puttut takugaluarit. Aa, ukunang. Ta, ta. Ei! Amma uanga. Ui. Aa, pinga. Ukunarniatarami. Qaqikui. Toqqalu. Taanna. Uanga taamnaringa. Assut, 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 assut. Maannaannginnarpoq. Wing. Ikuna. Nalunngisaqaruus. Tamaana sukkut tamaana mujuaannupajukkusukku. Aammalu nimi kamini kaliisaannapajullungiarpat. Nanu suna? Taqqeraria. Nerisassat. Kukuinnassuutit. Aus. Malunnimi atuagaasiviup ataasiinnaavaa. Ataasiinnaasarput tulleriiaarput. Nanu suna, pappilia. Ammarusukkukku. Dear Diary, bad news. The ship captain made an oopsie, and we've wound up crashed on this mysterious island. Thankfully, mysterious islands are my specialty. With our whole troop working together, we'll reach the top of the peak and signal for help in no time. In the meantime, I'll take this opportunity to add some additional pages to my famous guidebook, Scoutmaster Myers. Takuuk. Ipiliunnal. Qupinngikkuit. Nerissanngilat. Suna kukunutseq. Ipilerunneruleraluarit. Tullianut. Ajunngilaq. Isu. Suli qulaaniippoq. Tigungipajullugu. Akisuasoq. Ipilitoorami. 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 Suu, ipili misilikkusukku. Misilereeraq. Taamani inertalaartorujuk. Aa? Taamani inertalaartorujussuusiornerami. Game five. Qallorniinnarnera qasuerserteqqaalaartara. Ei, akorngilaarikkit. Aporikkimmi. Ai, qaqinnialusoqalu. Tiguikkinun. Ai. Isi. Nuniarnikorsuugami. Suinga? Isittaaq. Aina qaqerussinga. Here we go. Uaa! Ei! Toqungaan! Toqunartuliullugu. Tia. Taang. Aaqqikkiartorpit? Qinngusersoq. Sukkooraluarna. Kunu nakkarpit? Tamarmik toqunartutaallisimi. Qalloriartaaseq ajornartorujuk. Suu. Annikilliartoraluarpoq. Suu. Una taannertulartorujuuvoq qunnukarpassi. Mammi anereqqaarlunga. Torlerpa? Nope. Qanoq qaqis? As. Asuki. Kettornarsilaari. Aa, sialleraangammi taamaatsisarpunga. Suu. Tigoriaq. Anguigu. Tiguaq. Ei, ei, sussa! Ei! Toqusariaqarpunga. Toqusariaqarpunga. Ai, aa. Toqungaan. Pupiuteqarama uumasinnaavoq. Larsiorut. Uanga qaqisinnaajunnaavipput. Pupiuteqarama oqarpunga. Toqungaan. Ja, kisami toqunga. Isumaqarlunga toqusutit. Aamma apparput toqunngilaq. Suli uumavit? Torfissaannasoralugu tigugaanni. Umaniarneq ilungersorneq. Allunaasaq qanoq. Aammaluunniit ilitsersuutaalunni. Utilalalalala. Jap. Iso. Aa, ush. Qanoq iluatsittarpat? Aa. Yay. Sunaana. Yay! Kisimiilluni erlorinnarnerpasilu. Au. Yay! Hallo. Hallo. Aa, silikkarneq. Kukusut. Mamakujuutit. Allunaasat tigusinnaavit. Uanga aamma allunaasaqarpunga. Mamakujuutit. Ukkuuna pissikkami ikuunalu ikaarluni. Oo, itortanissuk. Takananian. Fortnite. Aa, kontrollikkoortarpunga Fortnite. Kipparissuuguna. Ii! Oh, shit. Ii! Ii! Aamma qallorniinnarpunga qasuerserteqqaarnagulu. Springiutaa pissilluni qasujanerorpasilu. Oo. Qummut ingerlarsornerulaartarami. Ilaa taamatut. Trimilluta qummut qaqingajapiloraluarami. Sukkulaatoq. Aa, minukaatoq. Fortnite-eqqinnissaq. Fortnite-ipajullu. Takanunga. No. Angakkuukisa. Aa, siunarsuaq, unarsuaraas. Iq. Toqugavit? Aqqutaa takananiikkaluarpoq. Naluara susimanersut. Qanoq. Aa, siunarsuaq qaartarpoq. Sukkummaikkuuniile. Osuk. Attuas pillerpara. Qunaaguna. Din, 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 din. Ipaalaarissut. Qaqinngikkuillu. Klimpernera. Aa, siunars! Ei! Haa, qaartartukasik nuannariippakka. Aa. Jam. Illusion isigisanni. Qiianarsivoq sooruna. Aa. Malusigisaarut. Toqugaanni. Hallo. Kasuupput isigisappagiuk. Toquliuk isigisara ajornartorujuk. Suu. Kisinngorupputit. Ajornakkunuk pujortarneq. Noq, isigaatsituinnaq. Ajorn. Toqupalluinnaqaaq, kisinngoruppunga. Suu. Aasitoq. Uumakku. Atta. Suli umavumo. Atta toqu. Kalaanalu. Suu. Avattana tanangeqqittarlugu. Au. Aammaluunniit minueruttoq. Ai. Ipili peqqissiminartorsuuvoq. Pupi marluk kisimik peqqissiminanngilaq. Aa, aa, sussa. Toqunartuuvoq. Pupi marluk. Pupi marluk misilikkaluarikka. Aammaluunniit pupi assigiinngitsuugami aamma. Nakkaarama ungasittorujummik toqunngilangaluunniit. Oo. Uanga eqqumiissiuluumik. Oqarpungami. Suuteqarnaartugama attannguaq. Usu. Ukioq. Ilikkaarneq qanga skippilertalerakku. Ullumi. Attaaqas tiimiinnarpoq. Itulerivakki. Immaqa qanna. Itulerivassi. Sungiutipiluunnginnariga. Ta da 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 da. Ukuna pissis. Aa, uu. Kaalinnguartuusisoraattuuvoq. Mukujutikama. Suu. Umattulu. Qanormaa. Ai. Ai, stormitut iusut. Zoomerusukku. Tamanna fall damageiusaaq. Qamukarpinnartassuup toorujortumik. Oj. Siullermeeqamammi fall damagerput. Aa. Tamanna tamarmi nakkaqqikkaanni. Portunerunaakku. Aa. Toqussanatik. Toqusartukassaavugut. Oh, shit. Qasuersilaa. Sisulerputit. Uu. Asi. Takugak. Taava taanna qinngutit. Immaqa. Atorniassagukku. Uu. Atorniassagukku qinnguttariaqarputit. Ja. Takkumi tikileraluarparput, sulissinni. Suu, sulita. Oj. Isi. Asunaqaarta. Aappinnga ingerlasorujuk. Pujoortoq. Kamaqqasoq. Suu. Pujoortaluunniit. Kalaallisorlugu ingaasartut taava. Suu. Tutta. Give me five. High five. Nuna status suna? Allunaas. Suu, qummut qivertagaq. Atunnginnaq. Siunissami atorumaarpoq. Suu. Utoqqaligut. Iam. Yay! Aammali imminut kukuleraluarpara. Una ullaaq nalunnguttagissat. Una sillimmataasissaaq tigummiinnarani. Qaqugu naassuarun. Ukioq qaangiup. Uanga sillunga aasiit ajornanngilaarnianngikku. Tuaviorpit isaa? Suu. Sikisassagaluaruk. Control. Aa. Anorimmut. Aa. Uangaana. Taavani matta. Paasiviuk? Suu, kissassaasoq. Suu. Anoraa sakkortuluuvoq. Naammingaakkalaassigunnaa. Malippassi. Saamiata tungaatigooraavi, orpisalinnikkoortussaagaluarlutik nakkaannaqqiukka. Orpiguna apariapaarsukkaluarpoq. Tarriffissallu tamaani nalugunarlugit. Sumi tamaanga tarriinnaq. Anori tarrikkaanninngammi. Soorlu imaattut. Orpimmut tarrikkaluaramilu oqutaanngilaq. Qanoq takkut. Mappa sinnerula. Aamma sikkallaat. Sukkaarunnerpaat suunngaleriarpakka. Taammunga. Maqakkua qalipaataarnerusartut toqqorfissataa. Suu. Sukkaarneq. Aasaateqarunga. Aanaqarpoq. Iki! Attoraluarigaat. Ain. Immaqa. Suu. Attugaani illinaaringa. Naluara. Pikkuun. Ququsunnisama. Aana tama killi. Ilisa. Aamma ullumi killi. Sulequmulaarusimoq. Pingaarnersuuneq. Orange. Alu, klipperpissaq. Maanna atorlugit. Larsi mikrofoni isertarumaarpaa. Mikrofoni nipitussusia annertulisinnaasut iluarusi. Nakkanerpunga killormut. Naa. Uai! Hej. Marlunnik suuteqarpasingunannginnakku. Hallo. Hallo. Pistakkakkua. Suu, aajuku pisakkaasi. Uunga pisattarinngilara sunaasimanerpoq matta. Aa, assinukku uanga aajuna taava. Nus tigusaagunanngilaq. Sunaana? Soorlu aana ikanilertuussimaguit atorsinnaavoq. Tigoriuk. Aana tortoriarnissaannut ilertuussimaguit. Isumungaarneq. Inuuneq kippaat. Tamaanit. Qanoq iliussuunga qummut. Iluatsitsisinnaagutsigit, iluatsitsisinnaassuugut. Uagut inuuniarnikuugatta ajornartorujussuuvoq. Sunga. Aajuna. Tiguniaruk. Tiguniaruk. Yay. Orange-iasassuaruni tammitsitsisartuaq. Taamaana. Tammisitaaluummisuunuku taassuma. Au, aqqutissaqanngilaq. Kananittoorneq isigaluarami. Oh. Attuinnaraluarpoq. Sukkasariaqarpoq qaqipiloorpoq. Aqqutissaqarpa? Naa. Naa. Ai, immaqa. Talerpiatunitsinni anaami. Immaqa. Qummut ingerlariaqqittaqaasippoq. Suu. Oh, mamma coyote. Yay! Nå, Lars. Osuk. Aajuna aqqutaagaluarpit? Saamiata tungeerinnguaq. Ajoraluaq. Uanga orpimmut toqqoraluara. Aajuna aqqutissaq qulinnguassin. Missaapajaa. Pinngualaariarpoq. Ajunngilaq. Ingerlaannerit. Halai. Halai. Aamma toqqorfissaqarpallaarani. Anori. Naluara tamaaniissinnaanersoq. Ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. Ajunaalerpit? Naalaarsi. Eqqaama. Immaqa kisianni taakku kuunaanianngikkaluarput. Aamma ajorpasippugut. Suna tamarmi ajornartoq. Immaqa ikkuuna. Anoraajuna ingerlaat takkuteqqittua. Suu. Yay! Putuararsi. Ingerlapallariarta, ingerlapallariarta, ingerlapallariarta. Oh shit. Oh, yep. Killormut ingerlavoq. Larsi. Aha, killormut aallaleraluarpoq. Aas, tappikannasuit. Yay! Suli oqaluppaluk. Aajuna. No. Qangaa pissingajakkaluarpoq. Qanoq immunnaq pisarinnaa. Hey, yo. Fuck. Hej. Aappi ikiliugaluarpoq. No. Takummik illit nuunneqarneruvutit. Uanga sinnerluguma fall damage-erama. Oj. Larsi siullermik imaattoq taanngaasimagaluarpoq. Aa. Aapingaarpoq. Aa. Tikiutilerpaanga. Suu. Nå, ullumikkoqqujaam. Oqaatigikkiulliisarnalu. Takummik toqunikkaannikinnerup. Uanga godnat. Come on. Uangattaaq unikkallalerpara. Nitsikkallalerpara. Qassit tiimi? Uanga aamma naammatsikkallarpara. 10 tiimi sinnerpara. Ja. Aapai. Aapai. Maqaasivakka! Ei! Oh, umaunga. Atan!